Hello and welcome to our online worship experience. It's been another week of God's faithfulness, and we have yet another opportunity to worship God. Scripture reminds us to come into His presence with thanksgiving and into His courts with praise. Let's lift up our praise as we join the worship team. Good morning, my family, my friend. It is a privilege to worship with you from right where you are. The Bible reminds us in Isaiah 59 that the arm of the Lord is not too short to save, nor his ear too dull to hear. With this hope, friends, let us worship the King of Kings this morning. Let's pray. Jesus, you are who you say you are, and we trust in you for that, God. You're not the God who lies. You're not the one who doesn't keep his promise. So God, because we have this hope in you, we worship you, God. Whatever the circumstance, Jesus, help us to look at you this morning. May our worship be one that is where our eyes, our hearts, our minds are fixed on you and you alone, God. May we give you the praise you and your name alone deserve. Thank you, Jesus. In your most beautiful name we pray. Amen. Amen. Let's worship him, friends. If you're in your homes, clap. Give a clap offering to Jesus. Welcome his presence. Amen. Let this song be a song of hope this morning. May our homes be filled with dancing. May our streets
voice this morning. Let praises for Jesus fill the air. We worship you, Lord. Exalt you. प्रभु, हम आराधना में आपकी बढ़ाई करते प्रभु, हम आपके नाम को ऊंचा उठाते प्रभु। धन्यवाद प्रभु यीशु, तेरा धन्यवाद। आपने इतनी आशा दी है हमें, इतनी उम्मीद दी है हमें प्रभु। इतनी कठिनाई के समय में भी हम आपकी ओर अपनी नजर गड़ाए रख सकते प्रभु। धन्यवाद हो तेरी स्तुति और आराधना करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना। महिमा से तेरी तू इस जगह को भर, जो भी तू चाहे तू यहाँ पे कर।
We worship you, holy God. We worship you. We praise your holy, mighty, matchless name. We come before you, for you are our creator. You are our redeemer. You are our restorer. You are our healer. We come before you, for you are the only one who can touch us and heal us and restore us. Lord, you see the pain, you see the confusion, you see the stress, the distress our people are under. You see the suffering that our nation is going through, O Lord. And we turn our eyes to you. We come before you with hope in our heart, for you shed your precious blood on that cross, sweet Jesus, to give us victory. You came into this world to restore us and to heal us. Lord, that we will know you, we will walk with you and live for you. We come before you because you are the only one who can turn the situation around, O Lord. Lord, we come before you, O Father God, for our people need an answer. We come before you, O Lord, because you are the only one, O Lord, who can hold us by a hand and lead us through this pandemic, O Father God. You are the only one, O Lord, who can touch those who are sick, O Lord, and heal them and restore them, O Father God. Lord, we were already suffering, O Lord, but now this has become worse than before, O Father. And Father, we turn to you, O Lord, and we ask, God, that you would intervene in the situation. We confess, O Lord, that our doctors, our nurses, our medical professionals, O Lord, are exhausted and tired, and they need a touch from you, O Lord. They need you, O Lord, to fight this battle for them, O Lord. That you would go before, Lord, and bring healing and restoration, O Lord. We come before you for our leadership, O Lord, and we pray, God, that you would be with our leadership of our country, O Lord, of our city, of our state, O Lord. You would just be with them in your special way, O Father God. You would give them that wisdom and discernment they need, O Lord. Lord, you would just go before them and show them, O Lord, what they need to do, O Lord. Lord, you would strengthen their hands, O Father God. Lord, for this battle belongs to you, O Lord. The victory comes from you, O Lord. And we will be careful to give you all praise, glory, and honor, O Lord. We speak deliverance upon our nation, O Lord. We speak healing and restoration upon our nation, O Lord. We pray, God, that you will just touch us and restore us, O Lord, for your glory and honor, O Lord. For God, you are our mighty Abba Father. You are the one, O Lord, who loves us, who truly cares about us, O Lord. And Lord, we ask, God, that you would minister, O Lord. Help your people who are called by your name to rise up, O Lord. You would be our protector, O Lord. We commit every NGO, Lord, everyone, O Lord, who's trying to minister to the hurting, O Lord, to the suffering, O Father God, that you would be our protector, you would be our God, O Lord. Lord God, every doctor, every nurse, O Lord, even as they are on the front line fighting against this virus, O Father God, Lord, guard them from every infection, O Lord. Protect them, O Father God. Remove all fear and stress and tiredness, O Father God. Lord, go before them, O Lord. May your glory just cover each one of them, O Lord. Help them, O Lord, in this difficult time, O Lord, to call upon your name and know that you are with us, you are for us. You are the mighty one who loves us, and you will never leave us nor forsake us, O Lord. Lord, and so with trust, O Lord, we commit this entire situation in your hand, and we pray that you would restore us, heal us once again. May all glory, praise, and honor go to you alone. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Father, for the hope we have in you, God. Limitless hope, life in abundance. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Friends, Jesus is mighty to save. He is more than able this morning. Remind yourselves that. Remind yourselves that my God is able. He is more than able. He holds the world in his hands. Sing with me, friends. Everyone needs compassion, a love that's never failing. Let mercy fall on me. Everyone needs forgiveness, the kindness of a Savior. You're the hope of nations. You're the hope of nations, Jesus.
say, forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Come on, friends, if Jesus conquered the grave, He can do anything. Nothing is impossible for our Lord. We worship You. So take me as You find me, all my fears and failures. Fill my life again. I give my life to follow everything I believe in. Sing it with your heart. Now I surrender. I surrender. Oh, oh, Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and He conquered the grave. Shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, You're the author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Savior, You can move our mountains. 'Cause my God, You're mighty to save. You are mighty to save. Forever, You're the author of salvation. You rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Let your light shine. Let your light shine, Jesus. Good morning. What a joy to be together. शुभ प्रभात, कितनी अच्छी बात है कि हम इकट्ठे एक साथ हैं. We are excited that we can come together once again to listen to God's word. हम प्रोत्साहित हैं कि हम सब इकट्ठे आए हैं परमेश्वर की वचन सुनने के लिए. Do you remember the day when you walked into a classroom for the first time for a new subject? क्या आपको याद है वो दिन जब आप क्लास में पहली बार प्रवेश किए थे एक नए विषय सीखने के लिए? And for the first half hour, you were trying to make sense of what the teacher was talking about. और पहले आधा घंटा आप समझने की कोशिश कर रहे कि शिक्षक क्या पढ़ा रहा है. He or she was using words and terminologies that was alien to you. वो ऐसे शब्द का उपयोग कर रहा था जो आपके लिए अनजान है. Well, that's how almost all of the world feels like when we stepped into the 2020 classroom. जब हम 2020 के क्लासरूम में प्रवेश किए तो पूरा विश्व भी ऐसा ही महसूस किया. Suddenly we were introduced to terms we never used in our lifetime. अचानक से हम ऐसे शब्दों का प्रयोग करने लगे जो हमने पूरी जिंदगी में ना की. Social distancing, सामाजिक दूरी, lockdown, लॉकडाउन यानी कि बंद, isolation, अलगाव, online classes, ऑनलाइन में क्लास पढ़ना, coronavirus. कोरोना वायरस. One of the new words which has probably been around for some time but has got more popular during the season is the phrase the new normal. एक ऐसा बयान है जो काफी वक्त से था लेकिन अभी चर्चे में है और वो है नई सामान्य स्थिति. The new normal, things we have done normally for years had to stop and we had to get used to a new way of doing them. नई सामान्य स्थिति ये है कि ऐसी चीजें जो हम जिंदगी भर करते आए हैं लेकिन अभी हमें आदत डालनी पड़ी है उसे नए प्रकार से करने की. There's a new way of doing them. How we behave with each other has changed. हम लोगों के साथ जैसे बर्ताव करते हैं वो बदल गया है. How we work, we started working from home. हम काम कैसे करते हैं अब हम घर से काम करते हैं.
how we play. Sportsmen who are used to have a stadium filled with people have to start getting used to no crowds, avoid much body contact and celebration. खेलने के तरीके भी बदल गए हैं। खिलाड़ी जो पहले मैदान में भरे प्रदर्शक के सामने खेलते थे, अभी उन्हें आदत डालनी पड़ी है कि वहां कोई दर्शक ना हो और एक दूसरे को छूते भी नहीं है जब विजय मनाते हैं। How we study hybrid courses, online plus on-site classes. पढ़ने के तरीके बदल गए हैं। अभी हम ऑनलाइन भी पढ़ रहे हैं और क्लासरूम में भी पढ़ रहे हैं। How we entertain. Just the other day I was reading about a music artist who along with his sons was doing a balcony concert for his residential complex. मनोरंजन के तरीके बदल गए हैं। कुछ दिन पहले मैं पढ़ रहा था, एक संगीतकार अपने दोनों बेटे के साथ बैल्कनी में बैठ के अपने बिल्डिंग वालों के लिए कार्यक्रम कर रहा था। Is this the new normal? Is this how our world will look like? क्या ये नई सामान्य स्थिति है कि हमारी पृथ्वी ऐसे दिखेगी? Is this how the world will look like after the pandemic is over? इस संकट के बाद क्या दुनिया ऐसी बन जाएगी? Or will things go back to the good old days? या बीते हुए दिनों की तरह दोबारा अच्छे बन जाएंगे? Making a sense of this new normal can be quite a confusing experience. इस नए आम जिंदगी को समझना काफी उलझा हुआ अनुभव हो सकता है। For example, based on my own reflection and making sense of what's happening around me, अगर मैं खुद की जिंदगी से कहूँ और चारों ओर देखते हुए कहूँ, if the new normal means almost every day from 4 p.m. to 5 p.m. I get to play with my boys on our building terrace. नए सामान्य स्थिति का मतलब क्या ये है कि मैं 4 बजे से 5 बजे हर रोज अपने बेटों के साथ छत पे खेलता हूँ? If the new normal means every day we are able to have all our meals together as a family, have a hearty laugh at the dining table with nothing to rush out for. अगर नए सामान्य स्थिति का मतलब ये है कि हम हर बेला अपने भोजन एक साथ परिवार तौर पे करते हैं, हंसते हैं मेज पे और किसी बात की जल्दबाजी नहीं। If the new normal means having a relaxed tea time in the morning with my wife and talk about life. क्या नए सामान्य स्थिति ये है कि मैं हर सुबह अपने बीवी के साथ चाय पीता हूँ और जिंदगी के बारे में बातें करता हूँ? If the new normal means every day having a half-hour family devotion. नई सामान्य स्थिति क्या ये है कि मैं हर रोज आधे घंटे के लिए अपने परिवार के साथ प्रार्थना करता हूँ? If the new normal means having online calls with my closest friends periodically. क्या नई सामान्य स्थिति ये है कि समय समय से मैं अपने नजदीकी दोस्तों के साथ ऑनलाइन फोन करता हूँ? If the new normal means standing patiently in lines, being gracious to allow people ahead of you to get what they want. या ये है कि मैं सब्र से इंतजार करता हूँ लाइन में और जिन्हें जल्दी है उन्हें अनुग्रह देता हूँ कि वो आगे चले जाएं। If this is the new normal, the awesome new normal, bring it on. I don't want it to change forever. अगर ये नई सामान्य स्थिति है तो बहुत ही बढ़िया है, मैं नहीं चाहता कि ये कभी बदले। I wouldn't want to trade this new normal for anything else in the world. मैं इस नए सामान्य स्थिति के बदले और कुछ भी नहीं चाहता दुनिया में। But if this new normal means I'm staring at a screen for 12 to 14 hours in a day. लेकिन अगर इस नए सामान्य स्थिति का मतलब है कि मैं 8 से 14 घंटे स्क्रीन को ताक रहा हूँ, For online classes for the kids, Zoom meetings, watching movies. टीवी देख रहा हूँ या बच्चों के लिए ऑनलाइन पढ़ाई हो रही है या जूम मीटिंग हो रही है, If the new normal means the closest I can get to my colleagues and people I love is on a screen with those thumbs up reactions, air claps and those screenshots. अपने सहकर्मियों और जो मेरे नज़दीक है उनके साथ मैं केवल स्क्रीन पे बातें कर सकता हूँ और वो भी अंगूठा या ताली के कोई इमोजी दिखा के। If the new normal means living in fear that the next person walking down the road is a potential coronavirus carrier. अगर डर ये है और मैं जी रहा हूँ कि जो मेरे पास रास्ते पे चल रहा है वो एक कोरोना वायरस का वाहक है। If the new normal means the only way I can communicate to people is through text, audio and video on a social media platform. मैं केवल सोशल मीडिया पे ही मैसेज या आवाज या वीडियो भेज सकता हूँ, लोगों के साथ वार्तालाप कर सकता हूँ। If the new normal means the only way to love the people you care for is by staying far from them. अगर नई सामान्य स्थिति ये है कि हम जिनसे प्रेम करते हैं केवल एक तरीके से उनका ख्याल रख सकते हैं और वो है उनसे दूर रहकर, Then the new normal is an extremely stressful and frustrating experience. तो फिर ये नई सामान्य स्थिति बहुत ही तनाव और निराशा भरी है। That's when I long for the good old normal. तब मैं बीते हुए अच्छे दिनों को तरसता हूँ। This new normal also has its own gadgets, accessories and essentials. इस नए सामान्य स्थिति की अपने यंत्र, अपनी जरूरी चीजें और सामान भी है। Be it masks, sanitizers, a good internet connection,
you need a digital screen. चाहे वो मास्क हो, मुखौटा, कीटाणुनाशक सैनिटाइजर हो, इंटरनेट संपर्क हो या एक स्क्रीन हो. This new normal also has its own symbols. In my evaluation globally, the 3 most used symbols worldwide in the last 3 months. Do you want to know what it is? इस नए सामान्य स्थिति के अपने चिन्ह भी है. मेरे हिसाब से जो 3 सबसे ज्यादा चिन्ह इस्तेमाल किए जा रहे विश्व में, क्या आप जानना चाहते हैं वो क्या है? The stop button, the pause button, the play button. रुके रहना, विराम लेना और आगे बढ़ना. Is this the new normal? We are constantly engaging with these 3 symbols hundreds of times in a week. इस नए सामान्य स्थिति में हम हफ्ते भर हजारों बार इन तीनों चिन्हों से जुड़ रहे हैं. That's what I want to share with you this morning. आज सुबह मैं यही आपके साथ बांटना चाहता हूँ. Stop, pause, play. How do I make sense of the supposed new normal? रुक जाए, विराम ले और आगे बढ़े. इस नए सामान्य स्थिति को मैं कैसे समझूं? Regardless of how life will look like 3 months from now, 1 year from now, 5 years from now, I want us to look at this passage in the book of Titus. अब से 3 महीने बाद, 1 साल बाद, 5 साल बाद, जिंदगी जैसे भी दिखे, हम चाहते हैं कि हम वचन से इस पद को देखें. Memorize it if possible. Titus chapter 2 verse 11 to 14. The Bible tells us, for the grace of God has been revealed, bringing salvation to all people. And we are instructed to turn from godless living and sinful pleasures. We should live in this evil world with wisdom, righteousness, and devotion to God, while we look forward with hope to that wonderful day when the glory of our great God and Savior Jesus Christ will be revealed. He gave His life to free us from every kind of sin, to cleanse us, and to make us His very own people, totally committed to doing good deeds. तीतुस की पुस्तक 2 अध्याय के 11 से 14 पद. क्योंकि परमेश्वर के अनुग्रह प्रकट है कि जो सब मनुष्य के उद्धार के कारण है, और हमें चिताता है कि हम अभक्ति और संसारिक अभिलाषाओं से मन फेर कर इस युग में संयम और धर्म और भक्ति से जीवन बिताए, और उस धन्य आशा की अर्थात अपने महान परमेश्वर और उद्धारकर्ता यीशु मसीह की महिमा को प्रकट होने की बात जोते रहे, जिसने अपने आप को हमारे लिए दे दिया कि हमें हर प्रकार के अधर्म से छुड़ाए और शुद्ध करे और अपने लिए एक ऐसी जाति बनाए जो भले भले कामों में सरगम हो. Paul is writing this letter to Titus, giving clear instructions to a young leader on what it means to live and lead his life and calling in a different world. पौलुस ये पुस्तक तीतुस को लिख रहा है, जो एक युवा अगुवा है, और उसे बता रहा है कि एक नई पुकार में अपनी जिंदगी को कैसे जिए. Titus has never done this before. It's a new experience for him. तीतुस ने ये पहला कभी ना किया. ये इसके लिए एक नया अनुभव है. It is a new normal with new questions. How am I supposed to lead? How am I supposed to live? What should I teach? ये उसके लिए नए सवाल भी उत्पन्न कर रहा है. मैं क्या सिखाऊं? मैं जीवन कैसे जीऊं? मैं दूसरों की अगुवाई कैसे करूं? Making sense of the new normal, living out life beyond the season will require us to do 3 things. इस नए सामान्य स्थिति को समझने के लिए हमें 3 चीजों करने की जरूरत है. Firstly, it's time to press the stop button. Stop. Remove everything that destroys you. पहली बात, हम रुक जाए. वो हर एक चीज जो हमें नाश करती है उसे हटा दे. We are instructed to turn from godless living and sinful pleasures. हमसे कहा जाता है कि हम अभक्ति और संसारिक अभिलाषा से मुंह फेर ले. I like how another translation puts it. Say no. Basically stop, turn around, remove, delete. एक दूसरे अनुवाद में ऐसा कहता है, ना कहो, मतलब रुको, फिर जाओ, हटा दो. Earlier this week I was reading an article on the top 3 disorders to watch out during this season. इस हफ्ते के शुरुआत में मैं पढ़ रहा था कि वो कौन 3 से विकार है जिन्हें हमें नजर रखनी चाहिए इस मौसम के दौरान. Interesting disorders. Firstly, agoraphobia, the fear of leaving your home, and OCD tendencies. पहला है अगोराफोबिया, वो है घर से निकलने का डर और अनायोजित जुनूनी विकार. OCD tendencies, you're constantly washing hands, keeping everything clean, you're afraid of everything around you. आप सब कुछ साफ रखते हैं, हर वक्त अपना हाथ धोते हैं और चारों ओर हमेशा डरे हुए रहते हैं. The second disorder is burnout and trauma, especially for those who operated at the front lines of the battle, healthcare workers who have served tirelessly during this season. दूसरा विकार है थकान और आघात, खास तौर पे वो जो डॉक्टर, नर्स और चिकित्सा सेवक है और जो इस युद्ध के सरहद पे लड़ रहे हैं. Finally, and interestingly, addiction. आखिर में और दिलचस्प बात ये है, वो है लत.
As the author of this article so eloquently stated, this is what she stated, there is no better environment for the revitalization of addictive habits or the beginning of new ones than in a time of isolation paired with increased stress. इस लेखा के लेखक ने बहुत सुंदर तरीके से ये कहा कि बढ़ते तनाव और अलगाव के मौसम में नशे की आदत को पुनरुत्थान करना या नई आदत की शुरुआत करने से बेहतर और कोई माहौल नहीं है. Pressing the stop button is not going to be easy, but if we are going to make a sense of this new normal and thrive beyond the season, we have to willfully choose to remove everything that destroys us. रुके रहना आसान नहीं है, लेकिन अगर हम चाहते हैं कि हम इस मौसम से आगे बढ़े तो ये जरूरी है कि हम उस हर एक नाश करने वाले चीज को हटा दें. A man was praying with his pastor. एक व्यक्ति अपने पासवान के साथ प्रार्थना कर रहा था. He prayed a prayer the pastor had heard him pray many times before. उसने ऐसी प्रार्थना की जो पासवान ने कई बार पहले सुनी. He was praying, Lord, take the cobwebs out of my life. वो कह रहा था, प्रभु मेरे जिंदगी से ये मकड़ी के जाल को हटा दे. Lord, take the cobwebs out of my life. प्रभु मेरी जिंदगी से मकड़ी के जाल को हटा दो. And this time, just as he said those words, the pastor interrupted and the pastor prayed, kill the spider, Lord, kill the spider. और जैसे वो प्रार्थना कर रहा था, पासवान ने कहा, प्रभु आप मकड़ी को मार दीजिए. Many times we ask the Lord to forgive us of some sin, yet we leave the source of temptation in our lives. कई बार हम प्रभु से कहते हैं कि आप हमारे पापों को क्षमा कर दे, लेकिन उस प्रलोभन के स्रोत को हम अपनी जिंदगी में रहने देते हैं. Removing everything that destroys us requires us to live in this world with wisdom, righteousness and devotion to God. जो भी चीजें हमें नाश करती है, उसे हटाने के लिए हमें जरूरत है बुद्धि, धार्मिकता और भक्ति की. Secondly, press the pause button. Pause. Rediscover God as the center of your life. दूसरी बात, आप विराम ले और दोबारा से आविष्कार करें कि परमेश्वर आपकी जिंदगी के केंद्र में है. When we imagined 2020, जब हमने 2020 के बारे में कल्पना की, nobody imagined that this is what it would look like. किसी ने ना सोचा कि ऐसा दिखेगा. Our respected late President Abdul Kalam wrote a book in 1998 called India 2020. हमारे स्वर्गीय राष्ट्रपति अब्दुल कलाम जी ने 1998 में एक किताब लिखी थी जिसका नाम था भारत 2020. In his book, he talks about the greatest developments and advancements which would happen in India in 2020. इस किताब में उसने 2020 में भारत में जो विकास और उन्नति होगी उसके बारे में लिखा है. Global leaders of business, NGOs, all set benchmarks with 2020 as the destination. विश्व व्यापारी नेता और समाज सेवा संगठन सब ने 2020 को अपनी मंजिल ठहराई. The 10 years leading to 2020 has witnessed inventions and innovations that we probably have never seen in the last 100 years. 2020 से पहले 10 साल में हमने ऐसे आविष्कार देखे जो शायद हमने पहले 100 सालों में ना देखा हो. Breathtaking advancements which has left the common man stunned at the possibilities for the future. होश उड़ा देने वाले ऐसी उन्नति जो आने वाले दिनों में आम आदमी को होश उड़ा दे. But as we complete the first 4 months of 2020 and we are in the 5th month, we, that is an entire 7 billion people on planet Earth, are face to face with a pandemic that none of us have ever faced in our lifetime. लेकिन जैसे हम 2020 के इस पहले 4 महीने को खत्म करते हैं तो हम ऐसे संक्रमण का सामना कर रहे हैं जो हमने अपनी पूरी जिंदगी में कभी ना देखी हो. Life has been put on pause mode. No travel, no vacations, no mega events, no sporting events, no networking events. जिंदगी विराम और ठहराव पे है. कोई सफर नहीं, यात्रा नहीं, छुट्टियां नहीं, कोई खेल के कार्यक्रम नहीं, कोई नेटवर्किंग कार्यक्रम भी नहीं. I want you to imagine with me. Imagine we are living our lives at 200 kilometers per hour. Suddenly someone somewhere shouted, "Statue! Pause!" We are in pause mode. आप ऐसा सोचें कि हम अपनी जिंदगी 200 किलोमीटर की रफ्तार से चल रहे थे और अचानक कहीं पे किसी ने जोर से चिल्लाया स्टैचू और हम थम गए और हमारी जिंदगी रुकावट में है. Pause mode is not necessarily bad. It causes us to reflect and make us do the most important thing we were supposed to do for a long time. विराम लेना जरूरी नहीं है कि ये बुरी बात है. ये हमें ऐसी चीजें करने पे मजबूर करती है जो हमें बहुत दिनों से करनी चाहिए थी. The most important thing that we got too busy with life that we forgot to do. ऐसी चीज जो हम जिंदगी की व्यस्तता में करना भूल गए. The most important thing that is to rediscover God as the center of your life. सबसे जरूरी चीज कि हम परमेश्वर को अपनी जिंदगी का केंद्र बनाएं.
Who is this God we are talking about? कौन है ये परमेश्वर जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं? When we have set aside the clutter of our busyness and frantic pursuit after ambition and power. जब हम अपनी व्यस्तता की हलचल और अपनी आकांक्षा और बल को दूर हटा देते हैं, When we have peeled off the external features of everything that makes us look good. जब हम हर एक बाहरी नकाब को हटा देते हैं जो हमें खूबसूरत बनाता है, We pause and we rediscover there's a God who loved us and poured out his grace on us. हम विराम लेते हैं और ये बात को जानते हैं कि एक ऐसा परमेश्वर है जो हमसे प्रेम करता है और अपनी अनुग्रह उड़ेलता है हम पे। We were a total mess, absolutely beyond any repair, twisted inside, torn outside. हम पूरे ही गड़बड़ थे और हमारी जिंदगी मरम्मत से परे थे, अंदर से मोड़े हुए, बाहर से टूटे हुए। God of grace paused from all his creation and decided we needed help. परमेश्वर जो अनुग्रह के परमेश्वर है रुक गए और उन्होंने तय किया कि हमें मदद की जरूरत है। God paused and decided to send his son Jesus into our world for you and me because we are his masterpiece. परमेश्वर ठहरे और अपने बेटे को इस पृथ्वी पे भेजे क्योंकि हम उनकी अति उत्तम रचना है। Jesus stepped into our world. He gave his life to free us from every kind of sin, to cleanse us and to make us his very own people. यीशु ने हमारी पृथ्वी में प्रवेश किया और जिसने हमारे लिए अपने आप को दे दिया कि हमें हर प्रकार के अधर्म से छुड़ाए और शुद्ध करे और अपने लिए एक जाति बनाए। This lockdown could possibly be a God-ordained pause for all of us. Pause, step back and rediscover. संभव है कि ये लॉकडाउन हमारे लिए परमेश्वर के द्वारा ठहराया गया एक ऐसा विराम है जो कि हमारे लिए ठहराया गया है। एक कदम पीछे ले और हम आविष्कार करें कि परमेश्वर हमारी जिंदगी के केंद्र में है। Rediscover more than climbing the ladder of success. I need God in my life. आप दोबारा से आविष्कार करें कि जिंदगी की सफलता की सीढ़ी चढ़ने से ज्यादा मुझे परमेश्वर की जरूरत है अपनी जिंदगी में। Rediscover more than aiming to be first in everything. I need God in my life. हर एक चीज में अव्वल आने से ज्यादा हमें परमेश्वर की जरूरत है अपनी जिंदगी में। Rediscover more than my monthly paycheck. Yes, important as that is. We need God in the center of our lives. हर महीने की तनख्वाह से ज्यादा जो कि जरूरी है, हमें जरूरत है कि परमेश्वर हमारी जिंदगी के केंद्र बने। Pause. Rediscover God as the center of our life. विराम ले और दोबारा से आविष्कार करें कि परमेश्वर आपकी जिंदगी के केंद्र है। As Paul instructs Titus, we look forward with hope to that wonderful day when the glory of our great God and Savior, Jesus Christ, will be revealed. जैसे पौलुस आदेश देता है तीतुस को और उस धन्य आशा की अर्थात अपने महान परमेश्वर और उद्धारकर्ता यीशु मसीह की महिमा के प्रकट होने की बात जोहते रहे। Listen to me, there is a greater longing in our hearts. One day when it will all make sense. The ultimate normal. The wonderful day when the glory of our great God and Savior Jesus Christ will be revealed. मेरी बात ध्यान से सुने, एक दिन आएगा जब परमेश्वर की सारी बातें हमें समझ में आ जाएगी और हमारे हृदय में इससे भी बढ़कर एक चाहत है। We pause and wait and long and look forward for that day beyond the pain of what we experience today. हम रुक जाते हैं और ठहराव लेते हैं और उस दिन की आग्रह देखते हैं जिस दिन कोई दर्द नहीं होगा। The beauty of this verse is captured in this powerful song. I'm going to request Pastor Agnel and Pastor Philip to sing for us a familiar song. What a day that will be. इस वचन की खूबसूरती एक गीत में प्रकट होती है। पास्टर एग्नेल और पास्टर फिलिप इस गीत को गाएंगे। वो कितना खूबसूरत दिन होगा। Join in worship and singing this beautiful song, this longing in our hearts. ये हमारे हृदय की तरफ है और आप हमारे साथ इस गीत में आराधना करें। There is coming a day when no heartache shall come, no more clouds in the sky, no more tears to dim the eye. All is peace forevermore on that happy golden shore. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon His face, the one who saved me by His grace. When He takes me by the hand, leads me through the promised land.
What a day, glorious day that will be. There'll be no more sorrow there, no more burdens to bear, no more sickness, no more pain, no more parting over there, and forever I will be with the one who died for me. What a day, glorious day that will be. What a day that will be, when my Jesus I shall see. When I look upon His face, the one who saved me by His grace. When He takes me by the hand and leads me through the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day that will be, when my Jesus I shall see. When I look upon His face, the one who saved me by His grace. When He takes me by the hand, leads me through the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day, glorious day that will be. There is coming a day when there is no more heartaches. एक ऐसा दिन आ रहा है जब हमारे दिल में कोई दर्द नहीं होगा. No more sickness, no more pain. What a day, glorious day that will be. एक ऐसा दिन जहाँ कोई बीमारी नहीं, कोई दुख दर्द नहीं. कितनी खूबसूरत दिन होगी वो. This pause is to prepare you for that day. ये विराम हमें उस दिन के लिए तैयार कर रहा है. Amen. आमीन. Stop. Remove everything that destroys you. रुक जाए, वो हर एक नाश करने वाली चीज को हटा दे. Pause. Rediscover God as the center of your life. विराम ले, दोबारा से आविष्कार करे परमेश्वर आपकी जिंदगी के केंद्र है. Finally play, reach out to a broken world. आखिर में आगे बढ़े, एक टूटे हुए पृथ्वी तक पहुंचे. Paul to Titus makes his repeated emphasis on doing good. पौलुस तीतुस को बार-बार कहता है कि हमें अच्छा काम करना चाहिए. Chapter 2 verse 14, Paul tells Titus, be eager to do good. पौलुस तीतुस को कहता है 2 के 14 पद में कि तुम अच्छे काम करने के लिए आग्रहित रहो. Right through chapter 3 we see verses, verse 1, verse 18, verse 8, verse 14. The believer should be obedient, always ready to do what is good. तीसरे अध्याय में हम देखते हैं 1, 8 और 14 में वो कहता है कि विश्वासी हर एक अच्छे काम के लिए तैयार रहे. Devote themselves to doing good. कि अच्छे काम करने के लिए प्रतिबद्ध हो. Our people must learn to do good. लोगों को सीखना चाहिए अच्छे काम करना. The longing for that awesome day shouldn't stop us from doing good right now, today. आने वाले अच्छे दिन की आग्रह में हमें आज अच्छे काम करना रोकना नहीं चाहिए. We live in a broken world, listening and watching and experiencing the world as it plays out. It can be quite heart-wrenching. हम एक टूटे हुए पृथ्वी में रहते हैं और इस दुनिया की अनुभव को देखते और सुनते हुए हमारे दिल टूट सकते हैं. If you read the newspaper, if you're getting all the different messages, it can be quite heartbreaking. अगर आप अखबार पढ़ रहे हो और सारे तरफ से आपको समाचार मिल रहा है तो आपके दिल टूट सकता है. Signs of a broken world are painful. एक टूटे हुए पृथ्वी के चिन्ह बहुत ही दर्दनाक है. It seems quite comfortable to stop and pause and watch the broken world like a screen on another planet. ये बड़ा आरामदायक लगता है कि हम रुक जाए और ठहराव ले और इस पृथ्वी को देखें जैसे कि हम स्क्रीन पे किसी दूसरे ग्रह को देख रहे हो. But it's time to press the play button and reach out and serve the broken world. लेकिन वक्त आ गया है कि हम आगे बढ़े और हम इस पृथ्वी टूटे हुए पृथ्वी की सेवकाई करें. Isn't it risky? Yes, it will be. क्या इसमें जोखिम का काम है? जी हाँ है. Is it safe? No, it will not be. क्या ये सुरक्षित है? नहीं, नहीं है. Reaching out could mean different things to all of us. लोगों तक पहुंचने का अलग-अलग मायने हो सकता है. We as the pastoral team are encouraged by the regular updates we receive from many of you on how you are reaching out. Keep on making a difference. हम जो पासवानों की कलीसिया है, हम बहुत प्रोत्साहित होते हैं जब आपके संदेश हम तक आते हैं कि आप लोगों तक पहुंच रहे हैं, आप ये बदलाव लाते रहे.
It could be a daily phone call to at least one person and praying with them. हो सकता है कि ये हर रोज आप किसी को फोन करें और उनके लिए प्रार्थना करें. It could be providing essentials and ration to one family you know is in need. ये किसी जरूरतमंद परिवार को आप राशन दें और उनकी जरूरतों को पूरा करें. It could be making a list of the health workers, nurses, doctors you personally know. Pray for them daily. Call and let them know that you're thinking of them. आप जितने भी डॉक्टर, नर्स या चिकित्सा सेवक को जानते हैं उनकी सूची बनाएं और उनके लिए प्रार्थना करें. उन्हें बताएं कि आप उनके लिए प्रार्थना कर रहे हैं. As the AG Church family for the last 6 weeks, we have been reflecting on how can we continue to make impact in a broken world. एजी कलीसिया के परिवार होने के नाते हम पिछले 6 हफ्तों से सोच रहे हैं कि हम इस टूटी हुई पृथ्वी में कैसे प्रभाव डाल सकते हैं. Now I share this not to publicize our social outreach, but to thank God for the grace He has given us to do so, and also for you to continue to pray with us. मैं इसलिए नहीं कहता कि आप इसके बारे में चर्चा करें, लेकिन इसलिए ताकि आप इसके लिए प्रार्थना करें और परमेश्वर ने कैसे हमें अनुग्रह दिए वो आप जानें. Pray for us that we'll be able to enable us to continue to do this. आप हमारे लिए प्रार्थना करते रहे कि हम इस कार्य को करते रह सकते हैं. We are grateful to God that in the midst of this COVID-19 pandemic, the AG Church could continue to minister to the poorest of the poor in our city. हम परमेश्वर का धन्यवाद देना चाहते हैं कि इस कोविड-19 संक्रमण के दौरान असेंबली ऑफ गॉड चर्च बहुत से गरीब लोगों तक पहुंच सका है. In partnership with the city authorities, this past month through AG Care, we were able to distribute dry rations, relief supplies to over 15,000 individuals. इस पिछले 6 हफ्तों में हम हमारे शहर के अधिकारियों की मदद से 1500 लोगों तक पहुंच सके और उन्हें राशन पहुंचा सके. And to serve over 10,000 cooked meals to the poor and needy in the streets and slums of Kolkata. और 10,000 भोजन के खाने को हम पहुंचा सके रस्तों के भिखारियों तक और बस्ती के लोगों तक. Continue to pray with us as we seek to serve those around us in our communities most affected by this present crisis. आप हमारे लिए प्रार्थना करते रहे जैसे हम इन लोगों को पहुंच सके और जिनको प्रभाव पड़ा है उनके लिए हम सेवकाई कर सके. Making sense of the new normal. नए सामान्य स्थिति को समझना. Firstly, it's time to stop. पहली बात, रुकने का समय आ गया है. Remove everything that destroys you and me. जो भी चीजें आपको या मुझे नाश करती हो उसे हटा दे. It's time to pause, rediscover God as the center of your life. विराम ले और दोबारा से आविष्कार करें परमेश्वर आपकी जिंदगी के केंद्र है. It's time to play, reach out to a broken world. आगे बढ़े और इस टूटे हुए पृथ्वी तक पहुंचे. The good news is, even before we reached out to God, reached out to the world, God reached out to us. सुसमाचार ये है कि इससे पहले कि हम पृथ्वी तक पहुंचे, परमेश्वर हम तक पहुंचे हैं. God stopped when He chose to die on the cross for our sins 2000 years ago. 2000 साल पहले परमेश्वर ने चुना कि वो क्रूस पे हमारे पापों के लिए मारा जाए. He paused when He decided, you know what, He need to reach out to us and minister to us. उन्होंने विराम लिया और उन्होंने सोचा कि उनकी जरूरत है कि वो हम तक पहुंचे और हमारी सेवकाई करे. And God decided to press play when He reached out and said, you can make a difference with your life. और फिर वो आगे बढ़े और उन्होंने हमसे कहा कि तुम अपनी जिंदगी से एक प्रभाव डाल सकते हो इस दुनिया में. As we look to God in prayer, our response to Jesus and for all that He has done for us. जैसे हम परमेश्वर की ओर देखते हैं प्रार्थना में और यीशु की ओर हमारी प्रक्रिया ये होती है, Lord, I choose to stop, remove everything that destroys me. परमेश्वर मैं चुनता हूँ कि मैं रुक जाऊँ और उस हर एक नाश करने वाली चीज को हटा दूँ. Lord, I choose to pause. I want to rediscover God as the center of my life. परमेश्वर मैं विराम लेता हूँ और मैं अपनी जिंदगी के केंद्र में आपको डालता हूँ. Lord, I choose to play. I want to reach out to a broken world. परमेश्वर मैं इस वक्त आगे बढ़ता हूँ और मैं इस टूटी हुई पृथ्वी तक पहुँचता हूँ. Shall we look to the Lord in prayer? क्या हम परमेश्वर की ओर ताके प्रार्थना में? Making sense of the new normal. What a powerful word. Pastor Jacob, we are so grateful to you for helping us understand the world that we're living in from God's perspective. And what a wonderful message from the Word of God. For the grace of God has been revealed, bringing salvation to all people. Let's bow our heads in God's presence as we respond to God's Word this morning, beloved. The Word of God says, don't be just hearers of the Word, but doers also. So I want to invite you, as I ask myself in God's presence this morning, to submit to God's Word as we pray together. Our loving Heavenly Father, we want to thank you for reminding us from your Word that these are days
not only of a crisis, but these are days of opportunity. And during these days of opportunity, we ask you, Lord, to help us to do what your servant has challenged us to do this morning. To stop, pause, and play. Stop and cleanse our lives from everything that obscures your face, everything that's destroying us from within, Lord. Lord, don't just take away the cobwebs, but kill the spider in our lives as we stop and take stock of our lives in your presence. And Lord, not only that, your servant has challenged us to pause. And once again, Lord, we want to rededicate our lives to you. We want you to be the center of our lives and everything we do, Lord. Even during this crisis, many things have been restricted, but Lord, whatever we do, help us to keep you at the center. And Father, help us at this time not just to look inward, but Lord, to play. Your command is to go out and reach out to a broken world. Lord, that's why you have saved us. You blessed us so that we in turn can be a blessing. So we want to go out, Lord, in the power of your Spirit, to extend your hand of love, to extend your hand of compassion to our neighbor. Lord, sharing a loaf of bread, finding out what their needs may be, getting on the phone and calling someone in need. Father, bringing a word of comfort. Your word says, whatever your hands find to do, do it with all your might. And we want to do that during this season, Lord, to be your hand extended, to be your eyes watching for those who are in need, Lord, to be your ears to hear the cries of those who no one hears but you. So we dedicate our lives together as a church to stop, pause, and play, to go out in your name. Make us a blessing this coming week, we pray. In your precious and mighty name we ask this, Lord Jesus. Amen. God bless you. Thank you once again for joining us for one more online service. And may the Lord give you a blessed week. God bless you. We hope that God's word encourages us to redefine our new normal. May we stop, pause, and play, keeping God's will for our life as the center of attention. If you were blessed by this message, we encourage you to share and follow us on YouTube and Facebook. And if you would like to receive prayer at this time, you can use the prayer option. If you would like to give your offering and tithes, you can use the give option. And you can reach out to us also on our helplines. Till next week, stay safe, stay connected, but also remember this evening to log in for Rave 2020, going beyond our watch party edition, as we have music artist Zachary Ray and corporate executive BC Madhav as our guest presenters. God bless you. Stay safe, stay connected. We are grateful to God that in the midst of the COVID-19 pandemic, the AG Church continues to minister to the poorest of the poor in our city. In partnership with the city authorities and with the support of our local councillor, during this difficult season through AG Care, we were able to distribute dry rations and relief supplies to over 13,500 families and to serve close to 6,000 hot meals to the poor and needy in the streets and slums of Kolkata. Continue to pray with us and join us as we seek to serve those around us in our communities most affected by the present crisis.